A·chikrangchengo atchu ambini chasongonin Meghalaya a·dokni noksik samsa ba Garo Hills-o songdonggiparang ong·baaha. A·chikrang Tibet a·songoni re·ongkatbae songdu nalsao Ahom raja aro gipin bilakbegipa rajarangni sinjetarangko aro duk saknaarangko chake janggi tangbagenchimoba, A·chikrang mamung saloba A·chik jattangni chin, niam riti ba daka rikani bewalrangko gualjachim. Ru·utbea ritcha bilsirangna ripingbae an·ching A·chik jatni daksiningbarang da·al ia saloba tange aro bilakbee dongengkua. Da·al ia somoio an·ching jatni daka rikani bewalrangko ba doka dam·ani, sika moani, ring·ani ba mingani aro jatni nambegipa gun ba bewalrangko tangate rakkina janggi tanga gimik bimchipee, kingkot dakchake aro joton ka·e, A·chik jat gimikna aro a·doknaba rasongko aro mikkimko ra·bagipa aro jatni bimingko de·dogipa A·chik jatni depante Pa Agat A·gitok Sangmani janggi tangani aro uni jatni namgnina on·kange dakanggimin kamrangko ma·sie ra·pana. Pa Agat A. Sangma, 1936 bilsio, Durakantagre songo atchiaha. Uni pagipako Pa Nangjeng Ch. Marak aro uni ma·gipako Ma Rawil A. Sangma ine mingachim. Pa Agat A. Sangmani atchutangko Pa Agat Sangmani ba·rima chu·gimik sakdok donga aro Pa Agat dan gittamgipa ong·achim. Pa Agat Sangmani ba·rimarangara abitangrang Ma Wenjak Sangma aro Ma Rasu Sangma sagi, unikoa jonggipa sakgni Pa Ronggat Sangma aro Pa Gugat Sangma aro bon·kame nogipa Ma Sponi Sangma sagi ong·achim. Pa Agat A. Sangma uni bi·samitingonin songo donge, uni ma·a-pako aro nokdangni ma·mante kamrango dakchake on·gipa ong·achim. Ua adita dal·bahang mi a·palo hal gamanirangko skie ma·sie ra·aha aro nengrabeen an·tang saksanan hal wenaba changaha. Pa Agat A. Sangma uni dambemiting salrangon gisepo songgipin ba gipin gittimrangona re·ange uamangni wangala, dama doka, bangsi sika, krita amua, ajia doroa aro rokom rokom A·chik jatni dakbewalrangko nie ma·sie ra·na sikbegipaba ong·achim. Pa Agat A. Sangma songadamosa donge dal·ahani gimin lekka pora ba bidako u·ie ma·sie ra·na gita cholrang ong·pajachim. Ua bi·samitingo skulo adita bilsirangna re·paaha, indiba dingtang dingtang neng·nikanirangko man·e Pa Agat class 2-onasan poraina gita man·paiahachim. Poraiangkuna man·jahaoba ua an·tangni gisikni dilanichi rokom rokom kamrangko ka·na a·bachengskaaha aro A·chik jatni doka dam·ani, sika moani aro ring·ani bewal, mingani bewal, pilakkon u·ie ra·na sikaha aro gisikko nangbaaha. Doka dam·ani aro sika moani bosturangko bree jakkalna man·pajae ua uni adatang Pa Rimsin A. Sangmani dama tariako nirike an·tangba tarina skie ra·chengaha. Dama ba kramrangko tariana agre, Pa Agatha A. Sangma rokomante sika moani bosturangko, jekai bangsi, lepi, gongmina, otekra, olongma, adil, singga aro gipinrangkoba jakkalna skie ra·aha. Ia bosturangko Pa Agatha an·tangan tarie jakkalna sikani gisikrangba nabaaha, aro indaken ua pilak gita ong·na ampile A·chik jatni doka dam·ani aro sika moani bosturangko jakkalna sapasan ong·aigija, uarangko an·tang jaktangchi sol·e repe ripingangna a·bachengbaha. Pa Agatha A. Sangmako uni bilsi 12 ong·engpiteon Durakhantagreo donggipa uni mamatang uko nokromna chawari rimaha. Indaken 1948 bilsio Pa Agatha A. Sangmako uni mamatangni demechik Ma Gatmejing Rangsa Marakna do·si do·doke on·aha. Uamangni janggi tanganio uamang dedrang sakbongako man·aha. Pa Agathani dedrangni bimungrangara Kalnen R. Marak, Salmini R. Marak, Rakman R. Marak, Wilarina R. Marak aro bon·kame Mingran R. Marak sagi ong·achim. Uamang nokgimikan kusi ong·begipa aro nokdang tom·tomgipa ong·achim. Pa Agatha A. Sangma aro uni nokdang Durakhantagre songo donge, songni mandeskarang baksa meli nangrime, nangan salo dakchakgrike janggi tangbaaha. Indake ong·genchimoba, adita bilsirangni ja·mano nokdang dakanio rokomante neng·nikani aro meligrikijanirangko chagronge, uamang jikse ekrikna nangaona sokaha. Ua gisiko dukni aro ka·pakanian gape, dedrang baksa janggi tangani ja·kuko de·bakuaha. Ia sal somairango Pa Agatha Sangma bang·bea gisikni gita sinjetanirangko aro bilgriatanirangko chakna nangaha. Indaken 1982 bilsio Pa Agatha A. Sangma, Ma Meralin Ch. Marakni demechik, Ma Rejen Ch. Marakko kimtaiaha. Uamang jora ripeng ong·ani ja·mano Pa Agathani dedrangrang baksa uamang nokgimik Selbalgre songona re·bae songdonge skaaha. Pa Agatha Sangma uni gnigipa jikgipaoniko dedrang saksniko man·dapaha. Uamangni bimungrangara Saren Ch. Marak, Rimi Ch. Marak, Blad Ch. Marak, Diset Ch. Marak, Junila Ch. Marak, Padit Ch. Marak aro bon·kame Enjit Ch. Marak ong·achim. 1982 bilsi dipet, Durakantagre songoni Selbalgre songona re·bae nokdang ba·ku dakaonin Pa Agat Sangmako niksengna a·bachengaha. Ua an·tangni chonmiting sal somoirango skie ra·giminrangko aro ma·sianirangko jakkale janggi tangna cholrangko sandina a·bachengaha. Ua uni gisikni dilaniko man·e jak dangtapgimin kamrangko pangnaba gualjaha aro uarangko batesa nambate dakangna jotton ka·gipa saksa ong·skaaha. Pa Agat Sangma, A·chik jatni manianirango jakkalgipa pilak ring·anirang aro katta minganirang, ajea, doroa aro uandakgipa rokom rokom mingantikon ring·na aro mingna sapgipa ong·baaha. Uasan ong·aigija sio bon·o maniani sal somoirango doka dam·ani aro rokomanti sika moani bosturangko jakkalna changbegipa saksaba ong·baaha. Indaken ua Turani Doordarshan Kendraoba uni doka dam·a sika moani jakmarangkoba an·ching da·o knaenga. Turao TV stationko a·bachengan bilsirango an·ching Pa Agat Sangmani ka·srokbee sarenda salani gam·aniko pangnaba gualna man·ja. Una agreba Pa Agat Sangmani knatobee chigring dokani gam·anirangko bangsi sikani sulrangkoba an·ching bang·bea salrangon kna man·aha. Indiba uarangko uni jakma ine bang·a manderangan ma·sipajachim. Na·a A·chikrangni doka dam·ani aro sika moani gimin bano aro sachiko skie ra·aha? Angni ma·gitcham pagitcham atchu ambi gitchamni gitchamrangni doka sika gimikko noksam nokil i·gurina man·aia. Aro bimangrangko niming ma·sia. Iarangko niming kam ka·e dake niharo. Na·a maimai bosturangko dokna salna sapa? Angade A·chik a·songni da·sni dakbewal dokbewal, kramoni, adiloni, damoni, bangsioni, sarendaoni, dahok bangsi, lipi gimik, a·bajrigang singga gimik, gadil gimikkon changa, dimchrang dokna changa, aro kimjim dokna changa, aro iku nagra dokna changa. Ia gimikko doke sike gimikko jaksi sike, jaksi siknaba man·a, lipi siknaba man·a, kusimiknaba man·a, sandep siknaba, bolbijak siknaba man·a. Ia bosturangko na·a bree jakkalama ma an·tangan taria, nang·na sawa iarangko tarina skia? Anga angni ma·gitcham pagitchamni tariako nikeming anga an·tangtang jakgitelo tarie niaia. Indakeming anga taba tarijok, tik takan man·ba man·a. Uni tarichengmitode jakmaba minja, unigimin susta musta pala anga gongsana kapsana pale cha·e da·ona kingking indake nangade agangipa gipana pale roaenga. Ia doka dam·ani aro sika moani bosturangko chu·gimikko gitaan Pa Agat Sangma an·tangni jakchin sol·na repna aro tarina chang·baaha. Ia bosturangko tarina gita uni chonengmitingon sol·e repe roronge skie ba·jolaha aro dama su·aniko uni adatang Pa Rimsin A. Sangmani dama su·ako nikrike gisepo adatangni dakjamiting somoio dama su·gipa bataliko sruk sruk bikote ua damako su·chenge niaha. Pa Agatni aganani gitade, uni dama su·chengani walon una jumang siahana. Chong·motan, ua walo jumang namako nikode, mikkangchi uni janggi tanganio doka dam·ani, sika moani, ba ring·a minganio chu·sokgipa ong·gen, indiba jumang namgijako nikode, ua chu·sokgipa ong·jawa. Indiba ua walo Pa Agat jumango an·tangko ba·ra gipok chine, chola gipok gane aro do·me gipokkoko kotipok kote songni manderangko dama doke mikkango re·e chrokdilako nikahana. Uni jumangni da·o chu·sokaniko an·ching A·chik sakprakan sakki on·na man·gnok. Maina Pa Agat Sangma Da·o A·chik jatko niksengatgipa aro jatna mikkim aro rasongko ra·bagipa bang·gijagipa manderangoni saksa ong·paaha. Indaken gisep gisepo dama su·e rochengesa uni changa sapani barirorobaaha aro damana agre ua sarenda aro chigringrangkoba sol·na repna a·bachengbaaha. Pa Agatni jako sol·ani repani bosturang chu·onga gita dongpajae ua bang·bea somoirangon neng·nikanirangko man·aha. Indakesa Pa Agat an·tangan hacksaw blade gitchamko bil·e sarendarangko sol·na jakkalaha. Dama kongani batalikoba Ramramari bajar antirango man·pajae atte dokgipa kamalrangona re·ange an·tang agantime on·e dokatesa jakkalpaachim. Indaken bilsirang somoirang re·angroro Pa Agat Sangmako mingsingani A·chik a·songni pilak ki·tikrangonaba gipangaha aro uni tarigimin doka dam·ani aro ska moani bosturangko brena gita manderang gisik nangbatokaha. Pa Agat Sangma da·omangba bang·bea bosturangko an·tangni jaktangchi tarie uarangko brena sikgipa manderangna palatronga. Ua bosturangko tarie man·pagipa tangkarangchin dama sol·na bol, damao ping·na matchu bigil aro rokomanti nanggipa bosturangko ra·e jakkalenga. Bosturangko palanio damrang dingtang dingtang donga, jekai damako tangka gong 800-oni a·bachenge gong 1000-ona dake pala. Sarendarangkoba design tariarango pangchake tangka gong 450 ba gong 550 dake pala. Dimchrangrangko gong 300 aro chigringrangko komibee gong 50 dake palskaa. A·chik doka dam·ani bosturangko tariani bidingo an·ching Pa Agat Sangmani ku·rangtangchi agananiko knae ra·angna. Dama kram bolsako tarina badita sal somoirangko nanga aro serendako? Serendade apta 4 nanga. Dama bolsade jasa nanga. Kramming damamingde apsanaia. Ia bosturangko na·a tarie palama palja, palode badita dake pala? Angade dama bolprakko 1000 prak pala, kram bolprakko 1000 prak pala. Una agrede uan chigringkode maiba sarendakode 500, 600 dake pala. Aro chigringko 50, 60 dake pala. Indiba 50-na agre palja. Pale nikkuja. Bangsiba 25 dake, bangsiko 20 dake palachim, indimangba saoba 100 donaia, saoba 200 donanga. Bangsi bolsanaba, saoba 50 donanga. Saoba gong 10-ba gong 5 donangoba kusi ong·aia aro. Pa Agat A Sangma, da·ona kingkingba Selbalgre songo donge, uni jikgipa aro dedrangrang baksa janggi tangenga. Ua da·omangba nangan salo aro maiba dal·bea maniani salrango an·tangni changa sapaniko jakkale, mande skana aro jatna a·songna dangdike on·engkua. Bilsi rikgitan Asananggrio dama bol 100-ko doke wangalani somoio ba 100 Drums Wangala Festival-o Pa Agat Sangma pangnan donge bakko ra·ronga. Basakoba ajiode, basakoba bangsi sikskaa, basakoba dama dokode, basakoba adil sikskaa. Wangalanian A·chik jatni dal·batgipa aro mongsongbatgipa maniani ong·a. Ia manianiko bilsi rikgitan A·chik a·songni dingtang dingtang songrango manichakronga. Pa Agat Sangmaba ia manianirangona chol ong·ode re·ange bakko ra·pae an·sawatronga. Ru·uta bilsirangna A·chik jatna aro a·songni mande skarangna dangdike on·ani ja·mano Pa Agat Sangma uni duk mikchi aro 50 gram chini biteko man·aha. Ian dingtangmancha uni jattangni doka dam·ani, sika moani aro ring·a minganiko tangate rakkina dakchakahanina aro a·doktangon uni gamchataniko giproroatna on·gilpaaniko nike, Pa Agathe A. Sangmako mande ra·aniko dakna 999 aro 2000 bilsina seoke, 2001 bilsini May jao Sangeet Natak Akademi Award-ko ra·chakna gita okamataniko man·aha. Ian A·chik jatrangni gisepo skanggipa Sangeet Natak Akademi Award-ko man·chengani ong·aha. Pa Agathe A. Sangmani ia boksisko man·aniara uni nokdang, mahari ba songni manderangnasan ong·aijaha. Indiba iara A·chik jat gimiknan aro a·song chiga ki·tik brionan uni rasong aro mikkimara ong·angaha. Ia boksisko India a·songni skotong songjinma Delhio 2001 bilsini May jani 12 tariko Pa Agathe A. Sangma ra·chakaha. Ia mingsingbegipa boksisko India a·songni Vice President Pa Krishna Kant aro Pa Bhupen Hazarika Delhini Ashok Hotel-o ong·atgipa dingtangmancha manianio on·aha. Ia boksis man·anio Pa Agathe A. Sangmana nitobegipa seal ge·sa, medal ge·sa, certificate ba citation kingsa aro tangka gong 25000-ni cheque-koba on·chapaha. Na·a mai bilsio Sangeet Natak Akademini award ba boksisko man·aha? 2001 May jani 12 tariko man·a. Anga 4 tariko i·anga, 4-o i·angeming Guwahatio chinga tisija, ini airport-ona chinga gari taxi bhara ra·anga. Indiba chinga anga tangka tangko bikote on·ja, government-sa dakchakani gimin, dilangani rimangani gimin, angaba nokgipan dilangahani gimin, ia gita chacha i·angaia, indin jakari i·anga. Indiba chinga airport-ona i·anga, airport-ni sakprakko 8000 airport-ni tangkan, bharan. Nuni New Delhi airport-ona, Guwahatini airport-oni i·angska. Sangeet Natak Akademini bidingo on·gipara, maina angade nikrongja, nirongja indiba Garo A·chik a·songni an·chingni dakna nanggipa, Meghalayao dakna nanggipa A·chik a·songara chu·sokama chu·sokja, aro ma·gitcham pagitchamni dakbewal kamrangko ka·ama ka·ja, iarangni gimin bisong gimikko recording ka·emingana, interest pass ka·emingana, doka gam·a sika moa changgipa man·gipa, aro gimikko olpropo ma·sigipa mandeko bisong okamani gimin angaba re·angaijok. Unonsa bisong angna Sangeet Natak Akademi Bhupen Hazarika on·a jokana. Angna photo kingsa on·a, seal ge·sa on·a, medal on·a, aro payal on·a. Ia a·song gimikko mingsingbegipa boksisko man·genchimoba, Pa Agathe A. Sangma, an·tangni songtang noktangona re·bapile, an·tangni ka·na namnipatgipa kam ba doka dam·ani, sol·a repani kamko gualgija aro batesa nambate dakangkuna miksonge aro jatni bewalko man·a dipet ripingangkuna kang·kare kae kam ka·engkua. Indaken Pa Agathe Sangma, bang·bea TV program-rango ba maiba dal·a manianirango bak ra·e da·alona kingkingba a·gimikko an·sawatenga. Indiba rasonggribee bilsi 2000-o Pa Agathe A. Sangma, Rongkon Chasingre jolo bus gari a·sel ong·anio dongpae be·en bimangni saknaaniko man·aha aro uni janggi tanganio bilongen sakdaataniko man·an baksa bilgriatanikoba man·aha. Pa Agathe A. Sangmani aganani gita uni National Award-ko man·ani ja·mano ua bilongen kusi ong·beaha, Indiba ua an·tangni man·gimin changa sapani gunko A·chik jatni gisiko nanggipa chadambe sakantinan skie ma·siate on·angna man·genchimode, uan uni kusi ong·batsranggipa ong·gen. Ia miksonganiko ra·bite bilgribegenchimoba, da·alonaba Pa Agat Sangma uni miksonganiko chu·sokatna jotton ka·enga. Pa Agat Sangmani janggi tanganio an·saoaniba dongaha aro ka·a be·anirangba bang·beaha. Indiba uni miksonganiko pangnaba watgalgipa ong·jaha aro kimkime bebe ra·e, bil amjaoba jotton ka·e chu·sokgipa ong·ahaniara an·ching nisoenggipa sakantina maiba skidapaniko on·jama? Uni janggi tanganian an·chingna mingsa skidapani ong·chongmota aro uni a·song gimikko mingsingani aro jatni bimungko aro a·songko chigako niksengataniara uni Athiram songtangna ba aman song Garo Hills-na mikkimko aro rasongko ra·baani ong·chongmota. Uni jotton ka·e chu·sokgipa ong·aniara an·ching A·chik jatrangba jotton ka·ode chu·sokgipa ong·chongmotna man·a ingipa kattana sakki on·dapani ong·enga. Pa Agat Sangma saksa A·chik ong·e, A·chik jatni namgnina aro mikkim chu·sokgipa ong·e, aman song A·chik a·songna dal·bea on·gilpaaniko dakaha, uan saksa kragipa A·chikni depante ong·aha.